Hello, mga kaganap! Adi na it an iyo kaganap nga danggab nga mahamis sa camera, pero ha personal, nagkakara! Happy Labor Day ngay-an sa lahat ng ating mga manggagawang Pilipino diyan. Ang sisipag nyo, kagaya namin, ang sisipag din namin ni Angel na mamatron kay yana nga adlaw, patron na liwat ha Talisayan, Javier, Leyte, kun diin gin-invite kasi kami ni Ate Ruchi Sevillano. Maupay na la nga nanayaw kami Talisayan, asya nga na-invite kami. So, yana, upod ko na la hi Angel, kay baga waray pa kuno hiya kakaon han pamahaw. Kahuman ngada han simba, mga kaganap, aba daw kay lingkod dayon kami ni Angel. Listo ka, kay magpaluya-luya ka ngani, pasmo ka. Hermana Mayor 2024 ngay-an, mga kaganap, an parents ni Ate Ruchi. Sanglit, diri kami nahipausa nga damo nga mga tawo it nakada iba-iba nga lugar. Gintitinuyo ko ngani hi Angel nga hiya it magpila, duhaon na la niya nga pinggan iya kuhaon kay naawod talaga ako iton nga time, mga kaganap. Kay damo-damo an mga tawo, exclusive talaga siya. Asya ni, mga kaganap, hi Ate Ruchi iton nga naka-yellow. Thank you so much, Ate Ruchi, han imo pag-invite. Super nabusog kami ng bonggang-bongga. Dida an pagwirik-wirik ko, mga kaganap, han akon camera. Aba daw kay spotted ini nga akon classmate during han college days nga teacher na gihapon hiya, hi Ma'am Lori Ann. Aba daw kay diri la harumamay kay mahusay la gihap hi Ma'am Lori. Maintain it iya kahusay. Sana all fresh. Asya to, mga kaganap, pumila liwat kami ni Angel kay ika-291 kami ha pila kay damo-damo an mga tawo, diri mga basta-basta, mga kaganap. Nakada gihapon an akon friend, usa gihapon nga teacher nga hi Sir Ronel. Igin-flex ko ini, kaganap, kay para kuno niya ig-share ko ini nga video. Sir, ha, baka naman. Member to ni Sir Ronel hit choir dida ha Javier, Leyte. Sugad ini kahilaba an pila, mga kaganap, dida han Bungon, sanglit na sa akon Angel Gel. Damo ba it mga tawo diri nat mga kilala, paghinay gud kita kay bangin kita mawitrikan. Han April, way ba kita mawitrik, eh. Bangin yana nga Mayo mawitrikan kita, mapurnada tat mga husay. Baga so far, mga kaganap, organized liwat an ira pagpila ngan ini nga catering. Shout out ngan mga caterer boys dida nga super mga hardworking kay mga nangiskwela pa kuno nira. Ada kay sana all. Diri pares it iba nga nag-aasa na la it mga kabayutan. Charot la. Mga kilala ini ni Angel. So, sanglit sumiring nga hi Angel nga damo abay at amon kay pang grand finals ini, waray kami namahaw. Kutob na ini at pangiklop. At ayan, todo laps na si kaganap. Damo ngay-an it napausa nga adaw-adaw naman kuno hi kaganap, nagpipinamatronon. Ayaw na la kamon reklamo, ay kamon sabsab kay amo na ini singabot hit mga fiesta kay nakausa na ini ka tuig. Nasiring ngani na, di na ko nag-aaraso it akon abuhan ngan akon duha ka salmunan nga bugas, baga diri nalabtan, mga kaganap, kay adlaw-adlaw gud it mga fiesta. Ngan daw damo la tak pasalamat gihapon hit mga nag-i-invite ha akon kay todo entertain liwat talaga hira so far. God bless you all. Kaya tiwas gud ini kaganap kon magfiesta ha ira kay pagdudumugon gud talaga ini it ira fiesta. Ayan si Ma'am Lori. Mauli na gihap hira, mga kaganap, ngan mauli na gihapon kami kay nadiri ako uminom la anay kay nadako tak tiyan. Tubtob la ini dinhi tak vlog, mga kaganap. Please like, follow, and share. Mwah!